Dej ntws tau ceg dej ntws mus, iab ntws tsis tau ceg iab teev. Nej mus tau ceg nej mus, peb mus tsis tau ceg, peb nyob peb lub tos lub peb seem. Dej ntws tau ceg dej ntws mus, iab ntws tsis tau ceg iab rub. Nej mus tau ceg nej mus, peb mus tsis tau ceg, peb nyob peb lub tos lub peb quaj. Nco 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 nej txhua tus, thov Yexus. Hnub tsis ntev no tsis nto tuaj tsis tau muaj pes tsawg naj pes tsawg xyoo, tab sis koj ho tsuas yuav su dlej su nyiam lawm los thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, kom koj mloog tom ntej los kom koj tau txais tau txoj hauj lwm raws li koj lub siab nyiam, koj lub siab ntshaw, koj xav tau li ntawd los thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, kom koj tau raws li koj lub siab nyiam siab ntshaw. Siab dawb siab dav, tsis xaiv ntsej muag. Txawm tias cov nim no txom nyem los nej yeej hlub yam li ntawd, ho cov muaj los nej yeej ntsib peb cov ntseeg. Es Vajtswv, nuav yog Tswv Yexus cov lus kws Tswv Yexus has rua peb saum huab dlawg. Ib yaam kws nam xib fwb wb ua rua pawg ntseeg, wb tsis paub has tas mej puas xaav txug lossis mej puas to taub txug, tab sis nub nua kuv yuav muab has qha rua peb sawv dlawg. Tswv Yexus has nyob rua hov ntawm Yauhas tshooj 13 nqai 15, mas nwg has li no: I have given you an example to follow. Do as I have done to you. Tswv Yexus has tas kuv tub muab ib tug yaam ntxwv lossis kuv tub ua yaam ntxwv qha rua mej lawm. Es yaam kws kuv ua rua mej hov ntawm nuav, ces kuv xaav kom mej ua moog le. Ib yaam kws kuv hab nam xib fwb wb lug nrug pawg ntseeg nyob, es wb xaav kom pawg ntseeg xyum hab ua kom pawg ntseeg unite tau ua ke tag tag, sib hlub tau tag tag, yog ib tsev neeg ntseeg Vaajtswv tag tag, es tsis xaiv ntsej xaiv muag le. Mej pum has tas nam xib fwb wb yeej tsis xaiv leej twg ntsej muag. Cov qab ntsoov has tas wb txuj kev hlub yeej nyob nrug nraim mej. Wb ntseeg has tas mej txuj kev hlub los yeej nyob nrug nraim wb, es wb yuav tsis hnov qaab mej txuj kev hlub kws mej hlub wb le. No matter what, wb yeej yuav hu mej, wb yeej yuav thaam nrug mej le os. So mej txhob xaav tas ub, yog tus nam xib fwb hab xib fwb hov es tub moog tub tawm peb pawg ntseeg lawm los cov sij contact peb cov tswv cuab los yog peb ib leej twg twg yom. Tab sis mas nco qab ntsoov peb yuav hlub le Yexus hlub yom, es peb tsis cais leej twg ntsej muag, peb tsis xaiv leej twg. Wb yeej nco ntsoov has tas peb yog ib family tes. No matter where we go, we remember our home. So lub tsev yog rov qab lug. So wb moog lawm los tsis yog wb moog tsuas txuj kev chim, tab sis we know that this is our home. So wb moog thaum twg yog wb tsis muaj Vaajtswv dlej num no, yog wb moog nyob tsuas qhov twg los yog thaum wb rov qab lug tsev los wb yuav lug nrug pawg ntseeg nyob. So pawg ntseeg yeej yog wb lub tsev tuab neeg. So mej txhob xaav tas ntshe wb moog tes wb yuav tsis